Radio Kohima. Hipak ngoipu phei jamshe, tenap mepu Konyak taitam üpong wangha. Ngaolan manwan-e phanang. Üwangne ngaolan ükengnyulan. All Ward Union Mokokchung Town hei Kohima Village Council üne Sumi Hoho ngoikülak ULB election me Nagaland Municipal Act tinge manyi manyi meitam yeyahlak she i. Nagaland Assembly Speaker election March 9 me yahlak she sho. Üne Union Minister of Ayush hei Rural Development phei chingshaolan nyoi mepu tangshimlan üne-o shekolan te wong phatamlak jingne MOU sign ne meng. Ngaolan kaiye phatamnang. All Ward Union Mokokchung Town hei Kohima Village Council üne Sumi Hoho hei Sumi Frontal Organization iman-a Nagaland Municipal Act 2001 tinge manyi manyi ngoikülak Urban Local Bodies ULB election May 16 nyih yahlak me meitam yeyahlak she iyangki. All Ward Mokokchung Town-e Nagaland Municipal Act mepu nyoi üken me Constitution of India Article 371A me phapu ngaokeng mengteki she Mokokchung Town me election yeyahlak jingne ngao shoyangki. Union-e-o ULB election state sokali wong phei yahpu ne mengkema-a Centre-e rights te jongwanpu protection phalak jingne ülaopa lam yamlak jingne tailak she taingaopu phayangki. Yelakpe All Ward Union Mokokchung Town-e 18 wards mong mepu kahtalan te nomination file ne yemenglak jingne-o ngao pha. Kohima Village Council-e-o Association of Kohima Municipal Ward Panchayat üne-o All Ward Union Mokokchung Town hei Dimapur Urban Council Chairman Federation iman-e recommendation phapu te mongne yahpu jaitam. Kohima Village Council-e-o state sokali-e Nagaland Municipal Act mepu shekolan reservation üne kahtok nokjing mepu kahngen shaipu tinge yeyepu ne mengma-a ULB election yahpu te panglak she iyangki. Sumi Hoho hei Sumi Frontal Organization iman-e-o Nagaland sokali-e Nagaland Municipal Act mepu Section 120 Clause 1 Clause A hanghipa kahtok nokjing mepu kahngen yahpu jeng nyan ngoh hatüo yejei lei ma-a Zunheboto District me ULB election yahne yetamlak. Hüpoi Sumi Hoho hei Sumi Frontal Organization-e shekolan 33% reservation te mongne yah she iyangki. Speaker Pro Tem of Nagaland Legislative Assembly-e March 9 nyih House members lan-e NLA Speaker election yahlak jingne ipu phatam. NLA Secretary in charge Kruhitonio Rio-e nomination lai phapu-a menyih wang hüyange nyihning March 18 te ngoipu mong me phapu oklak she iyangki. Withdraw ne mengpulan-e March 18 anpong hipak 1 mepu 4 mong me mengpu oklak she ngao. Union Minister of Ayush hei Union Ministry of Rural Development-e menyih okkeshangpu kahta ngaitamlak jingne tai monge Memorandum of Understanding, MOU sign ne mengyangki. Deen Dayal Upadhyay Gramin Kaushalya Yojana phang me chingshaolan nyoi mepu tangshimlan hei shekolan te tramlei phalak. Tüote paowe Panchakarma technicians yeshekema assistant ne menglak jingne rural youth lan te tramlei phalak she iyangki. Media te nyanne shonpu me Ayush Ministry-e ngaopu-a hatüo MOU wangpeng lam jingne ngohnang she iyangki. Union Ministry of Ayush Sarbananda Sonowal-e hatüo toishao kaiye rural youths hei shekolan te lengjong tüonang hüyange toimoklak yatoishao ümei ngaitamnang. Union Minister of Panchayati Raj hei Rural Development Giriraj Singh-e üwangpa yaphen priority-a self help groups lan te phalak she iyangki. Fast Track Special Court kaiye kahta ja-e wangpeng 7 sheko naha te kange jonpu jingne wangpeng 21 mong me küpnok me anglak üne-o ngin 18500 tang phalak ngaokeng phayangki. Vice Chairman of Nuzheto Village, Niuland, Sheto Sumi-e Women Police Station te complaint file ne mengpu me yaphen-e case-a hüke registered ne mengpu ngohnang. Hatüo case-a mewangpu February lekeng me ngaipu ngohyangki. Menyih Special Public Prosecutor Dimapur Imli Mongla-e shekolan te kange jonpu ünyei ne wangpeng man ngoipu la nahalan te kange jonpu Nagaland me yonge toman-e jainang. Ya-e pangnyuha te hatüo kihpu toishao te yome ngohkei hüyange wanglam lampulan te ningne ye yengohpe ngaolan phakei she itam. Nagaland Chief Minister-e MLA hei advisor H Tovihoto Ayemi te sha-apu shotjing Tribal Affairs Department te paowe Election Department te leilak jingne nyinge tam. Shingne tampu ngao me Cabinet Secretary J Alam-e hatüo nying tampu kaiye MLA pa toishao linge peiye üpong tüopu pangnyuha te kao ne menglak ne jonpu oklak she iyangki. Advisor pa-e-o Election Department-e toishao lili me i jing juteih wanpan yamwante operation ne jamlak she shingne tamyangki. Numan-e All India Radio Kohima mepu ngaolan yelakpe jainang. Hatüo ngaolan-a News on AIR app üne-o YouTube channel AIR News Kohima me-o jai. Centre-e state sokali hei Union Territory me wanglam lampulan yinkem toishao tourism te industry jing status phatüoh she iyangki. Hatüo kaiye toman country me hospitality project yinpalan te namnopu toishao mei tailak jingne shungpu phanang. Union Minister G Kishan Reddy-e menyih Rajya Sabha me tourism te industry status phapu me ümei lam me ünyei woipu ngailak she ngao. State 10 üne-o Union Territory ja she tourism sector te industry status pha ngohnang she Reddy-e iyangki. Deputy Commissioner Kohima Shanavas C-e Dimapur hei Kohima National Highway lamna hei Old Dumping Site Kohima te toinan ümeang wünpu te pangnang she inang. Hatüowa ngoikülak G20 Summit April 5 me yahlak ngohpu jingne tampu ngohnang. Kohima hei Kisama nyipa me tongtoi jaopulan te-o lam te yeng yeshailak jingne ngaopa ngaokeng kaipulan te ngaokhüm me ngohpu kih penalty phapu ngohlak she iyangki. Deputy Chief Minister TR Zeliang-e hatnyi nyih üwangpa National Highway Department Coordination Meeting, State PWD National Highway hei NHIDCL toijongpulan üne contractors lan phei Official Chamber Civil Secretariat Kohima me yahyangki. Hatüo meeting-a lingshaoshaopu Dimapur Kohima Kisama hahpu National Highway jang me G20 Business Meet April 5 me yahlak ngohpu jingne tei ngaopu ngohlak jingne yah. Zeliang-e National Highway Department te March lekeng mong me lam ling sholak jingne kangyangki. Commissioner and Secretary for Works and Housing Kesonyu Yhome-e toishao kengnyulan hao tam hüyange hatüo lili-a March 20 shao te shao shoklak she janyangki. Angami Women Organization, AWD-e beneficiaries lan te Destitute Women Scheme, Women Resource Development Department of Kohima District phang me toinanpu lante phapu yephape ngohwapu 2019 2020 mepu fund phapu ngao jaitam. President AWO Nelhozono Nagi-e fund mantüopulan te AWO Building D Block te peiye yahpu oklak she jai tamyangki. Beneficiaries lan te March 20 shao te document phakei she itam. Fund-a napning hipak 11 mepu yaning 3 me March 20 mepu 22 mong me peiye yahpu oklak. Jalukie Battalion, Assam Rifles Headquarter IGAR North phang me kokshangman lam wongpong ne mengpu Importance of Education jang me Tening hei Bamriu Peren District me menyih nyüoleipu ngohyangki. Ngao ipupa-e kokshangman lam-a konjong hei okshangpu üne yoi üyin hei khongtüp jonglak jingne wongpong ne mengnang she iyangki. Education-a toimuklak lam ngailak üne-o khongsen lamman jonglak jing jongjalak jingne wongpong she hatüo kente ünyei mongpha-e nyüoyangki. Kahta shangtoi sheiye 83 jing kahtalan taitam me meitam yahyangki. Ngaolan shaoipe ngaolan ükengnyu yelakpe jaine tamnang. All Ward Union Mokokchung Town hei Kohima Village Council üne Sumi Hoho ngoikülak ULB election me Nagaland Municipal Act tin me manyi manyi meitam yeyahlak she i. Nagaland Assembly Speaker election March 20 me yahlak she sho. Üne Union Minister of Ayush hei Rural Development hei chingshaolan nyoi mepu tangshimlan üne-o shekolan te wong pha tamlak jingne MOU sign ne meng. Tenyih mepu ngaolan halan sha teman-e ümoi party-e lokpupu hem jaiha.